Mizoram wo tongnai Bru rao tini 14 tarik ni sal wo nouh nouhkhong bera ye blung wo khaih brum ye se tini ma tonglaipai ou. Abo khe khaih ye tongmo ni jora wo Bru ni nouh no thanng ye skam rao gbangma nouh nosto khe ye busihpai khui ha. Nai ye nai di nrao bo kautma no. Arao nungrao, brouh boro de búthaih ha pho si ya, abo dei khe ma brouh no tuh ye brao khe mailai ha, arpho khasa khruhmo ni tini yo khe YLA rao misil boro khe phai nai, abo no kri ye Ngalimloi ni brouh tausa maha pho kroi khe nouh ni kaoh ye blung wo chompaima tong ou. Abo dei khe abo ni bsing yo chini Sormoiha Jonpara mo CKGD phai ye bo zaga wo maising tongphai ou. Phungwai mai khoha khoha ma chá ye, taoh khe sarui ni daintham kchar no ka thanngphi ha. Mai houhkhoi ye thu ha, tui tuimo rao pho tui bodo pho hingpah pai thanng ha. Sisa ang kau sungnai nung, boro are khe ma tongphai bo, nrao khrouh suh so ka ro bo haphung wo? Chung joma wo khrouh khol rao le ka nai. Hing khe tre brouh le buktui thanngpai phi? Blung rao khaihpaima tong ou, ada khe being para rao thanngpaima tong ou. Miya hor ching khaih ni. Sbo no nrao kri mi hing yo? YLA Dinthartla Bung South. Bungtlang South. Sakro tham se Bungtlang South ni YLA. YLA rao no kri ye ma khai no tini boro misil khe phai nai mi. Khrouh suh so phai nai hing yo? Khrouh rzaba. Gari khe? Thaichi chai. Thaichi chai. Skang wo khna saomo se abo ni slái pho no bangphi mai ou. Jang khe achu sei, achang sahka rao brouh pouh tongpai ou. Nung kaham khe ang kau sungmo sam bai khakchang ha. Bo khe Preslam Phasun nouh. Bo khe Achulal ki masun. Bo khe ma Jola sung.